Ya salimos. Conseguimos un pedazo del demonio de las armas y está soleado. Me siento tan bien como después de echar una buena caca. Te atrapé. Es que estuvo matando y matando al demonio sin parar. ¿Una fiesta de bienvenida? Sí. No nos hemos reunido todos los de la cuarta sección. Usted solo quiere beber, ¿no? Si se va a hacer, tiene que ser esta semana. Si vamos a ir, quiero beber al lado de Máquina. ¿Y si le emborrachamos para que hable?